Chers amis, nou swet zot la bienveni dan enn nouvel emision de Zimaz nou pei. Azordi, nou vinn rann enn vizit dan enn lekol de karate nome Kyodo Kyokushin. Li baze a Port-Louis e li dirize par enn Senpai Ismail Patel. Donk, dan kelke instan, nou pou al get sa bann zelev la, zot lantrennman. Он на татами, как ангел Оямы, кулаки, как камни, отправляет в нокаут слабых духом этой философии века. Его техника отработана, удары меткие, резкие, чёткие, дерзкие. На кону не бой, это вопрос чести. Это вопрос чести, это вопрос чести. Хаджиме, страх сломлен, никакой боли, безжалости, шаг к победе. Ещё осталось самую малость. 3 минуты до начала боя. Вперёд, Кёкушин, покажи, кто я. Его называли великим воином, первым покровителем мира, завоевателем моря. В борьбе между добром и злом его сила стала могуществом. Дух, верный восточному ветру, восходящему солнцу на рассвете. Дух, верный Ветхому Завету, его путь заложен в сотнях километров. Он на татами, как ангел Оямы, кулаки, как камни, отправляет в нокаут. Его философия Кёкушин карате, бой с самим собой. Хаджиме, он на татами, как ангел Оямы, кулаки, как камни, отправляет в нокаут. Его философия Кёкушин карате, бой с самим собой. Хаджиме. В глазах пламя, под ногами татами, и шёпот молитвы разбитыми устами то затихает, то бьёт там-тамом. И вот она, победа уже не за горами. Удар за ударом, движениями упорными с годами пояса становятся чёрными, и чёткие приёмы, как укусы, жалят. Смотри, противника уже прижало, устав от атак. Он готов сдаться, ещё секунды, и гонг должен раздаться. Каратэ, философия, восток, да. Voilà, chers amis, nou ena Nihal Boudou avek nou. To ti kapav dir nou ki'nn motiv twa pou rant dan sa aktivite la, setadir karate? Premierman, lemonn kot pe ale zordi, avek mo ti vol, plito self defense e enn kote dan bann fleo ki existe, ladrog. Donk sa li ed mwa pou konbat sa. Oh, dakor. Wi. Konbien tan to pe pratik sa aktivite la? 6 an. Donk, depi to lekol, to ladan? Wi, depi. To ankor lekol, to travay? Ankor lekol. To ankor lekol. Ok. E Nihal, to kapav dir nou ki staz to'nn arive dan karate? La mo sentir ver. Ok, Nihal, dir nou ziska ki staz to anvi arive, ziska ki nivo to anvi arive? Bon, nivo, dan sa lane la, inshallah, nou al konpoz sentir maron. E, wi, mo anvi koumans donn lantrennman. Mo partaz enpe mo konesans ki mo ena e apre, mo bi se al internasional, par Japon, Ikrenn, parey kouma Senpai Ismail inn ale, reprezant Moris dan enn gran konpetision internasional. Bon, Nihal, eski to gagn bann sipor to lafami ladan? Wi, biensir. San zot, avan mo vini, mama, fer atansion, atansion blese. Donk, se sipor, mo dir, samem ki pli main. Apre, isi, dan dojo, Senpai Ismail ed mwa, gid mwa. Mwa mem, mo'nn fer de fwa sanpion Moris, enn fwa sanpion Port-Louis. Donk, gras a li, gras a Allah, premie dabor, e gras a mo paran, soutien bann kamarad, tousala. Bon, la nou ena enn deziem zelev parmi nou. E Youssouf Karimbaka, se sa? Wi. Alor, Youssouf, ki travay to fer? Bon, mwa enn ansegnan Kolez Islamik Belle Rose. Ah, dakor. Kot to abite? Rose Hill. To abit a Rose Hill. To ti kapav dir nou kouma to trouv sa letan la pou vinn kit to landrwa, pou vinn la, pou vinn sa lantrennman? Explik nou kouma to manage sa letan la. Bon, premie dabor, mo marye, alor depi tipti mo ti kontan fer spor, alor mo madam ed mwa boukou. Kan mo vinn lantrennman, mo madam okip lakaz, lerla mwa mo vini, mo resi trouv sa letan la, omwin 2 zerdtan par zour mo resi trouve. Mo fer mo bann ti lantrennman, parfwa mo al gym, ena zour kot mo bizin vinn dan dojo isi. Mo resi trouv sa letan la mo vini. Ich, ni, san, si, o, rok, sich, ach, Kyo, jo, ryu uchi, ichi, ni, san, shi, go, rok. Voilà, chers amis, mo ena akote avek mwa le sanpa de Kyodo Kyokushin, Ismail Patel. Ismail Patel, mo swet twa labienveni dan nou lemision. Mersi. E Ismail, to ti kapav dir nou kouma to'nn fer to parkour antan ki enn sanpa? Bon, mo'nn koumans le karate a laz de 7 an. E se plito se mo papa ki'nn pous mwa dan le art martiaux. Parski de tou mo zenn az, mo ti inpe iperaktif. Mo ti inpe brital lamezon inpe. La, mo papa inn pous mwa, inn panse ki pou kanaliz mo bann lenerzi, li met mwa dan enn art Kyodo Kyokushin. Met mwa dan Kyokushinkai plito. Ok, la, 7 an mo'nn koumanse. E mo'nn koumanse, mo ti ena boukou bann etap devan mwa, kot mo'nn partisip dan boukou bann konpetision nasional o koumansman, kot mo'nn resi briye par la gras de Dieu, mo'nn pran le pli haute marche du podium. E plis, apre sa, ki ler mo'nn koumans fer sanpion, sa inn pous mwa ankor pou al pli devan ankor. La, mo ti anvi, par Allah subhanahu wa ta'ala, mo ti anvi enn zour partisip dan internasional, me mo rev realize. Mo ti partisip dan sanpiona dimond an 2011, kot ti fer sa o Japon, e an 2013 osi. E set ane si, mwa avek mo kamarad Lali Darmanan, kot nou ti partisip dan sanpiona d'Europ. E lan pase, kan le Kancho ti vinn Moris, li selekte mwa e mo kamarad Lali Darmanan pou reprezant Moris o sanpiona d'Europ. Nou kalifie e nou preparasion koumanse depi desam ziska an avril. E preparasion ti bien, bien intans. Kot pou mwa, ti inpe difisil, kot mo ti dernie konpetision kot mo ti pran par, se an 2016. Ok, pou revinn o nivo internasional, se bien, bien difisil. Me selman, mo remersie boukou mo bann kamarad, mo bann koleg, kot zot inn ed mwa boukou. Ena kouma mo kamarad Youssouf Karim Bakas, ena mo kamarad Manzour Nazir, e mo remersie mo bann sponsor, se Miel d'Or e Nutritech Mauritius e Body Acacia, kot zot inn krwar dan nou, zot inn sponsor nou, zot inn ed nou boukou. E sa konpetision la ti fer sa an Ikrenn, kot mwa, mo kamarad inn partisip, mwa, mo ti partisip dan plis 80, mo kamarad ti dan mwins 80. E laba, kan nou antre, kan nou mezir nou ar bann Eropeen de tay, nou bien, bien, bien paret tipti, paret tipti devan zot. Me le jour J, kan nou ti rant lor tatami, se kelke soz vreman, vreman extra. Kot nou zwenn bann top de top de karate. Be, kot mo ti lager kont enn Denmark an semifinal. E o final, mo ti lager kont le Ikrenien Barabas, kot ti enn sanpion, ti enn sanpion dimond lan pase. Se vreman, vreman enn konba intans. Kouma mo ti dir taler la, se enn konba vreman intans, kot, e ti devan so piblik, tou, e pou mwa, mo ti ena zis mo kamarad ki pe siport mwa. E pou mwa, vreman, mo sours motivasion, se mo Kreater. Bon, eski sa, to'nn gagn le soutien bann sponsor, eski sa finn fer enn gran lefe pou twa? E se, mo redir zot ankor enn fwa ki selman nou gagn sponsor kote bann sponsor kouma prive, ki se Miel d'Or, Nutritech Mauritius ki sponsor nou. E mo ti a swete le gouvernman mintnan, vi ki nou fer sa gran explwa la, kot nou, premie fwa, nou bizin dir premie fwa dan lil Moris, o art martiaux, kot nou al osi lwin. Kot nou al osi lwin. Oparavan, zame kelkenn inn resi fer kelke soz o art martiaux, kot inn resi fer sanpion d'Europ ou kwa. Se la premie fwa. Ti a swete le gouvernman aster trouve ki bann travay nou pe fer. Bon, Ismail, atraver to parkour, to'nn resi ouver enn lekol de karate. Kouma to pe trouve, kouma to pe antrenn sa bann zelev la? E to ti kapav dir nou konbien tan finn gagn to'nn ouver sa lekol la? Apartir lane de 2016, o debi de 2016. Ok? E, kone dan lavi, se pa tou kiksoz gagn lor plato. Ok? Ena boukou bann etap kot nou pas dan boukou bann period difisil. Me sa bann zafer la, inn fer nou grandi avek sa. Tou sa bann difikilte ki nou gagn la, nou grandi avek sa. Me azordi, si nou trouv nou kot nou ete azordi, kot nou ena, mwa, anfin, nou, nou dir nou, se nou viv an fami isi. E vremem, kan nou dir nou viv an fami, vremem nou mean li. Nou an fami isi, kot nou ena anviron enn trantenn elev dan deziem group, se bann gran, e dan peti group, nou ena anviron trantenn elev ankor. Bon, Ismaël, dir nou ki bann difikilte to gagne pou to lekol? Nou gagn boukou bann difikilte, nou trouve ki nou pena gran plas pou antrene. Wi. Nou bizin remersie lasosiete Quran House pou li, kot li donn nou fasilite so hall pou nou servi isi. Nou remersie li an premie, me still nou trouve ki li limite. Be, nou fer boukou bann demars o nivo laminisipalite ouswa bann lot plas ankor. Nou gagn boukou bann difikilte. Ti a swete ki bann lotorite, lotorite, le gouvernman trouve inpe ki nou bann zefor. E nou la, sir e serten, nou pe propaz spor. Be, ki bann oportinite, ki bann fasilite ki bizin amenn sa bann zenn la pou kapav tir zot dan ladrog? Se bann fason koumsa. Se lespor. Se lespor, se lespor. Be, si nou zis dir ladrog, ladrog pe pini nou, be nou pa donn bann zenn la fasilite. Be nou, nou la pou pratik lespor, pou tir zot dan ladrog. Nanye pa pous mwa pou al dan sa bann simin la ki fer, se gras a lespor. Kot mo ti ena enn lign de kondwit exsepsionel. Enn disiplinn osi. Enn disiplinn. Si, serten karate, li amenn boukou de soz dan ou. Li amenn ou ladisiplinn, metriz de swa, li andirsi ou, li donn ou bon kondision fizik, setadir li regroup tou enn sel kout, le karate. Ok? Donk sa disiplinn la, inn permet mwa pou kanaliz mwa dan enn bon fason. Eski to ena de trwa ti mesaz pou bann zenn ki pe anvi rant dan Kyokushin karate? Mo mesaz a bann zenn, se plito, zot bizin konn zot direksion, premie soz. Zot konn ki zot anvi. E pli inportan, se enn zanfan, kouma mo kamarad la, li dan Manan, dir nou toultan, ki enn paran ki bizin desid pou so zanfan. Se pa enn zanfan desid ki li anvi, akoz kan li zenn az, se pa li kapav desid de soz. Se so paran ki bizin pran de desizion pou li. Ok? E kan zot tousel, bann zanfan, zot tousel, kan bann kamarad zot tousel, ki zot fer? Zot bizin konn kanalize, zot bizin kone ki ant bon e move. Sa pli inportan, ant bon e move. Si a serten ninport ki spor ki zot pratike, sa pou permet zot gagn lign de kondwit. Pa selman karate, mo pa dir kouma fer karate, akoz sa ki zot tou bizin fer karate. Rant dan ninport ki spor, nou bizin rod lemeyer soz. Kiksoz ki nou santi nou alez, nou fer li. E si a serten, si nou swazir enn disiplinn, li pou amenn nou enn disiplinn dan lavi. Mersi Ismaël, e nou espere ki to mesaz, li tous sa bann zenn la, e ki pou ankouraz zot, pou motiv zot pou vinn ver le karate. Kouma to dir, le karate, se enn spor, se enn disiplinn. Donk, mersi boukou Ismaël. E bon, chers amis, nou lemision pe termine. Nou espere ki zot inn apresie nou video e nou retrouv zot a enn prosenn video de Zimaz nou pei. Mersi e orevwar.